Oe nos agatamos a Biddamassargia in su cuntestu de Casa Fenu po atopare su grupu folk de Biddamassargia. In antis de totu cherio faeddare cun su presidente Luigi Usai chi torro gràtzias po àere atzetadu su cumbidu nostru po Po custa po custu atopu, po custa trasmissione Luigi. Faeddamus unu pagu de sa naschida de su grupu folk, cando est naschidu e comente est maturadu in su cursu de sos annos custa passione po su folk. Allora, su grupu folk est nasciu in su millenoixentusetantases po s'intentu de est stetiu una cosa creara de unu comitau permanenti chi furat po is festas de su Madonna 'e su Pilai in bidda. Custu comitau giai esistiat de unas cant'annus, però in su millenoixentusetantases at biu ca ca nci furant meda giovanus de bidda, piciocus chi partecipànt e si bistiant in costumu. Su costumu de is feminas furat de bidda, ca chi o sa mama o sa tzia o sa nonna ddus prestàt a is piciocas, invecias su costumu de is ominis furat giai sparessiu e infati de cuss'annu chi eus fatu sa ricerca po su costumu de bidda. E nosu pigastus costumus bistiris in prestidu e però sa partecipazioni furat meda e quindi insaras su comitau pari cun su preri Don Eligio ca nci furat Don Eligio insaras ant creau e ant fortzau custa custa cosa de si podi fai de su momentu chi nci furat una grandu partecipazioni.